Kule veki besiye sathatha isigqibo sento okokubana kuzawufuneka sibuyisele zonke bonke oonokhontraktha ebebeshiye izikolo phakathi kwiminyaka 2 nemithathu egqithileyo ngenxa yeemeko zemali zesebe. IKhanyisa Special School ke yenye yezikolo ebezichaphazelekile kule nto ye-hostel and boarding facility. So namhlanje ke besizobuyisela back la i-contractor ne-implementing agents ukwenzela into yobana in a space of 24 months babe bayigqibile yonke laa nto, kuzokwazi uba kubuyiselwe abantwana ehostel. Okay. MEC, phantse yonke into kule mihla siphila kuyo ifuna imali. Ingaba olu lwakhiwo okanye okugqityezelwa kwesi sakhiwo kuza kutyabula isebe imali engakanani? Ziikhontraktha ezinkulu, zii-construction projects ezinkulu ezi. Umzekelo, izolo eNtsokotha it was 180 million. Lena ingathi is 100 million le yalapha eKhanyisa, kuba yona ibisekwi-stage esiphezulu ngokwe-earthworks and also nomsebenzi ubusele wenziwe. So akukho nto ingako kakhulu eshotayo kakhulu, ayifani neNtsokotha, yona isezawuqalwa phantsi. Okay, MEC. MEC, nanjengoko sisazi apha ephondweni zinqongophele kakhulu izikolo zabantwana abaneemfuno ezikhethekileyo. Ingaba ulwakhiwo lwezikolo ingakumbi ezabantwana abaneemfuno ezikhethekileyo yinto eseza kuqhubeka okanye esizawulenza isebe? Siqale iphulo, buyaqaphela, kule minyaka 2 igqithileyo kulaa program sithi xa siyibizayo ngubonke ngabethu. Sakha izikolo ezithathu, esinye ePort St Johns, esinye apha eMonti, esinye Sunshine in Port Elizabeth for autism. Ngoku again savumelana into yobana funeka sizongeze ezaa zikolo nge-3 ukwenzela into yokubana sispreade across the province. So sesinye sazo ke esi Khanyisa ekufuneka naso sisithathele, take care of it. But yona nto ingamandla kum ngeKhanyisa ibiyinto yokubana kufuneka siqiniseke ngale nto inehostel apha kuso. Okwesibini, funeka siqiniseke ngento yobana at least siyakwazi ufumana ootishala abasemekweni eright ngokweskill. Okwesithathu, kubekho le nto kuthiwa yi-career path kwaba bantwana because of i-digital migration that is currently underway. Sibe nelicandelo li-vocational, which is skills revolution. Now i-argument that we were basing kule discussion yeyokokuba there seems to be a continued production of academic progressions of learners, which does not relate with the demand and supply outside in the market. Now, i-danger ke ngoku yalaa nto yinto yoba wongeza a battalion of graduates but unemployable. So into efuneka uyenzile, funeka utshintshe i-curriculum le apha esikolweni. Then also have discussions with the universities and also TVETs to change some of the modules and faculties and align them according to the provincial development plan and the national development plan, so that you reduce the over-reliance of young people in the public services. Bakwazi ukuphila without being employed by whoever. Babe nobomi nje abanokwazi uziphilela. Then urhulumente ke ngoku yena ayazi ke ngokuba uza injecta more investment on some key strategic departments, like for example your small medium business enterprise department, also nele department yakwa local government, uDr Dark kule nto ye-agriculture and farming, so that you change the orientation ye young people, bahlukane nalento yamaqhina neshethe ezimhlophe noqashwa. Bayazi but they can succeed without being carrying CVs all over the show, because icacile laa nto, it's not working worldwide now.